Ratu, titiang parekan kalih. Terus, terus, Ratu. Oh, iya, nika, ya, sing kentut. Para piring sukra, gunung, timur, batu. Aduh, titiang mantuk. Ri sasampun titiang polih ngiring Palungguh Kori Déwa kalih. Akhiré antuk parekan sapunika. Mula mangkin jenar mapatang. Warjana titiang. Apa tanda kéto? Né mawinan to. Kayun macecingak ingat panjang-panjang. Ida suéca napi di panjang? Panjang bakti. Oh, iya, sampun. Silakan, Tumangguh. Inggih, titiang. Lah, tepung Betara Yuda natan ada siksa, kaya sakuran. Ah, matepung miper, siu sing ada pelih, buka raos paman, atur paman. Sakali lari tuasi kula. Buat kaledangan manah kita jadi tunasan. Namun sané makawin ledang kantun ratus kali mati benar. Kapan ulun sida madeg nanda ané pedang kula? Nah, mapan pemekas jadi presida lantas gelah nyata kami gedung jagat, jadi Suba banget kepercayaan si Ejang. Apa nimitan yang apa? Apa para jana kabeh ada lawan. Oh, secara atur ini dunian tuh. Panjang-panjang tuh bekerja bakti. Ngeri kita sih ada. Wah, ulun juga dana ri para jana kabeh. Suba lantas nemu bakti lawan suécané. Hah? Ija jariang lantas yang suba pemecel. Ini liang di bumi. Masing-masing baos lantas. Tapi kita presida banyak umur. Kénkén pituduh ida kairi. Kita pemecanan kita. Amin. Sing ada mati. Aduh, sekali kana. Dadi mungkin katodanan itu. Tapi mawinan orang tios pengati. Ujung kantuk-kantuk tiang suara warga. Pindah wénten sané mawinan salin ring asang. Kuliah nyén sing nawang kubarang. Tuh, larang. Dik, tak ning gitu. Kubarang kang larang kan darma. Apa gue cara atur urusan kubarang ngelarang kamu. Udah, lekas gue mewali. Tuh, tuh. Yastun pidan cukup pulang di pasih. Ke pasih. Itu, itu. Para jana kemangan, Dek Dilu. Oh, iya. Wena ben, ane ben sing kon kubarang. Watang. Watang, malu watang. Mama bangke. Oh. Paling kene hidup tentang. pacang mabukti sané mangkin. Inggih ulun bipraya lumaksana aning semua séta. Wadah. Oh, né jani, Tut. Ida bakal ngelikang kemu tengah séta. Pang sing ngorta, kowe mau kerupuk kuning. Ah. Pang sekan. Pang kiri, pang sing ida madep-madep, kéwala suku. Nah, pesubuhan lantas. Apa tiada raosang putus sing tiga-tiga cara jani. Oh, situ sana. Cek. Ya, pada gigi nak kena. Apa kade sida? Nah, cutet né jani ring itu. Bakal limo ke tengah isen. Jujur, begitu ke saja, saja sing barang itu. Hei, kapan titiang tengah isen? Memargi menutup korek itu titiang sing. Terus, terus. Jalan, jalan, jalan. Gusti Prabu. Gusti, Gusti Prabu saking pati anaké buka Déwa. Sanepung pinarayuda dana singsal. Iya, iya, mikir. Yén nika-nika tanpa ngroko. Nah, ini, apa jadi raos Déwa sing jadi makejang, Pandita nista.